Lakhahini Amri Constituency Kaparlo Umpanai Patua Klamalong Tak Kedam Tang Butadlang Solong Kepedoason Tak Taksi All Party Hills Leader Conference Chi Hekpen APHLC Asong Atum Masreli Kepedo Ponbom Asai Deng Ponbomlo Bangso Masreli Kepedo Ponang Kokatepike Eastern Nagaland Khamat Tapur Lapen Kechara Tumapanki Semi Created Kipi Asai Deng Ponbomlo Sitami Karbi Anglong Arat Akimang India Constitution Along Kitoktang 1969 Ahut Articles 244A nang panungkuk ajoy ni si bangso kachesong deng ponang koklopusi songja po songja pietu thanpon sita bangso asai kineng ahut Assam Police Lapen CRPF atum kekhang dun pen pinang an pasik sak dunlo sita mi ington pipin pen chesong bom lang lapen hemprek long letiki chesong pon bom ji pusi lakha ingkoi vuthat lang so APHLC amai phu Bikram Hansi pen thanpon